Yesu alituita sie tuko kondoo zake, si ndio vile? Yeye ni simba wa kabila ya nini? Eske mnajua kama kila mwanaamini Yesu haiko tu tena kondoo, anakuwa mara mwana mkabila la Yuda, juu Yesu ndio simba wa kabila la Yuda. Manake tuko kondoo na tuko masimba alafua. Nataka nikufundishe hivi. Kondoo anakuwa mpole. Unaweza msema ananyamaza. Unaweza mpiga anameza. Anaweza sikia njala ananyamaza. Lakini sana geuka simba. Akikwazika ni anangoroma, manyama zote zinakimbia. Maana mkanisa tuko naishi saa kondoo lakini tuishi saa simba tena. Saa yenye tuko kondoo ni wakati yenye tunaweza sikia neno ya Mungu, dunia inaweza tuzarau, tunaitika sama kondoo. Mesa tunavala simba, tunangoroma mu maombi yetu inaenda haribisha vyote vyenye balozi balifanya kwa maisha yetu. Ndio maana muitro wa juru ya priere usikie tu sa kondoo biko na kuonea pale uko kondoo, memuile maombi, piga magoti, tokota ngoroma sa simba, ile umaskini itakimbia, ile vifungo itaanguka. Kama mtu yuko ndani ya Yesu maana ni kondoo lakini pia ni simba. Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6. Kumbuka wakati ya zamani watu walikuwa naishi miaka mingi sana. Babu wetu Adamu aliishi miaka 913. Mtu ambaye aliishi miaka mingi sana katika Biblia anaitwa Metushela, na aliishi zaidi ya miaka 959. Alitaka fikia miaka, donc alikuwa na tendre vers miaka 1000. Lakini Mungu juu ya maovu ya wanadamu akasema hata acha tena watu waishi miaka mingi. Angalia Sauli, Mungu mwanatia sheria za vile juu ya Noa akavunja ile sheria. Alors que anasema mwanadamu hata ishi tena miaka mingi. Noa mwenye alitimiza mapenzi ya Mungu, Mungu akamfanya aishi miaka 950. Alors que Mungu alisema mwanadamu hata vukisha tena miaka 112. Maana yake mtu akitembea mkanuni za Mungu, mtu akitembea katika mapenzi na matakwa ya Mungu, Mungu anakuwa kiko na mvukisha yenye ilikuwa mipaka yenye yeye pekee aliweka. Kwa hiyo kila mwenye anakuwa kama muaminifu mu ya Mungu ajue kama hata kama uko sheria yenye inaweza angusha wengine, wewe haiwezi kukuangusha sababu uko mplan ya Mungu. Na jana tukasema Mungu akamwambia Noa jenga safina. Na akaanza jenga safina kupitia mti wa gofeli. Huu mti ulitoka ndani ya pori, kumbe destine yake ni ya kuokoa mataifa niseme manyama na watu. Ndani ya safina muliingia watu 8 na mkaingia wanyama mbalimbali, kila moja kadiri na espese yake. Lakini Mungu akafanya safina yenye bado ingali naitiwa mti ya goferi, haikukuwa na histoire, iingie ndani ya historia na ifanye kitu kikubwa sana. Mungu anatumika na watu ambao hawana historia, jua watengenezee historia kubwa, tena historia ya heshima. Inaweza fika wakati unapitia kipindi kizito, kipindi kigumu, lakini elewa Mungu kama iko na mpango na wewe, atakutengenezea historia kubwa sana. Wakati fulani nilihubiri nikasema Elia ambaye tunamjua nabii mkubwa, historia yake ni mbaya kulingana na wazazi wake, sababu hatujue baba, hatujue mama wa Elia, lakini Mungu alimpatia Elia jina kubwa na akamfanya ajulikane zaidi. Yaani kwenye unatoka haitakuwa na raporo na kwenye uko naenda. Kwenye unatoka kunawezi kuwa giza
lakini kwenye uko naenda Mungu anaangazia kule, na hii kuwa unabii juu ya maisha ya mtu. Sijua ulitoka katika jamaa gani, sijua umetokea wapi, lakini kwenye Mungu iko na kubeba nifasi kwenye kuna angara, nifasi kwa utukufu na nifasi ya heshima. Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nifundishe pole pole leo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 18 mpaka 21, Mungu anaambia Noa hivi, kisha yeye kujaza safina, anamwambia ndani ya safina utaingiza wanyama wawili wawili, dume na dike. Hii wakati Noa alifanya yote watu waingie ndani ya safina, hawakuamini Noa. Noa aliwaambia kuna gharika inakuja. Ni kweli katika mwanzo waioneshe, lakini alipokuja Yesu anaonesha vile kizazi hiki ni kama kizazi cha wakati wa Noa. Noa kisha kujenga safina akawaambia watu na kuwahubiri juu ya habari za gharika, lakini watu wakamuona kama ana leo. Asa Mungu anaambia Noa ndani ya safina ingiza wanyama wawili wawili, dume na dike. Ukisha waingiza utaingia wewe, mke wako, wanakuwa wangapi? Yeye na mke wake si ni wawili, watoto wake watatu, Sem, Sham na Jafet, wanakuwa wangapi? Si watano, na wake wa watoto wake watatu, wanakuwa watu ngapi? 8. Manake hata Mungu ataharibisha dunia yote, hata kosaka mabaki wenye atajiwekea juu baendeleshe plan na projet ya Mungu. Lakini andika hivi juu ya safina ya Noa. Musafina mtu haingi yake yeye peke, lakini wanaingia wawili wawili. Sema na mie wawili wawili. Nataka tufundisha nini? Ndani ya kanisa Mungu anapotuleta hataki tuishi wenyewe, lakini anataka tuishi kifamilia. Anataka tuishi katika umoja. Anataka tuishi kama wandugu. Ndani ya safina ya Noa, elewa kama simba, kondoo, ng'ombe, mbuzi na nyama zingine zote waliishi pamoja. Simba musafina hakujiita simba, ni Noa ndio alipaswa jua wewe ndio simba. Ng'ombe au kondoo hawakujiita mimi niko ng'ombe au niko kondoo. Walijua ni yao, lakini hawakuwa najisemea. Bali kuwa tunaona Noa na basikie Noa. Katika kanisa tukikuja, tuache ile majina zenye banatuitaka nje. Kama uko komanda nje, mukanisa hauko komanda. Komanda ni mmoja, ni Bwana Yesu peke yake. Na ukifika mkanisa, kama ulikuwa mkali sa simba nje, mkanisa acha makali ya simba, ishi sa kondoo. Manake nje ndio mimi naweza kuwa mbaya, lakini ndani ya nyumba ya Mungu sitakuwa mbaya, nitakuwa mzuri, nitakuwa mpole, ili Mungu ahusike na maisha yangu. Tukiingia humu, tuache zile tabia za mbaya za nje na tuweke tabia zenye Noa naanza kutufundisha. Na Noa mkubwa kati yetu ni Yesu Kristo wa Nazareti, sababu yeye ndiye ametuchagua kututosha katika ulimwengu na iko natupeleka mbinguni ambako alitokea yeye kama mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha ya familia. Kanisa inakuwaka jamaa kubwa. Na kitu mimi napenda juu ya kanisa, na ndio maana niko napenda ni compare na safina ya Noa. Utaangalia kama wakati manyama zinaingia msafina, zote hazikutokea pori moja.
A l'époque kama kulikuwa mapark, tukamate Mkongo mko parke mingi. Si uko parke ya Virunga, Sud Kivu ya Gauzi Biega na zingine zenye tunajua. Wakati wa Noa, nyama ya Mvirunga na za Gauzi Biega baliishi pamoja bila kuulizana unatoka wapi. Degre ya mwisho ya butoto mukanisa ni saa mtu anatafutaka ajue kabila ya mwingine. Lakini tukikuwa mkanisa hatuna besoin tujue huyu anatokea wapi. Tutajua tu Mungu amemtumia Noa wetu juu kungazi ya kiroho Noa ni Yesu, lakini pia kungazi ya utumishi Noa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anatupatia. Hasa kama Mungu ametupatia malaika wa kanisa hili la Jehova Nisi kuwa Noa wetu, manake hapa tutajua kama sina besoin ya kujua ulitokeaka wapi. Tutajua tu tuko sie wote musafina, tuko na chunga tuepuke gazabu ya Mungu yenye iko na uwa batu bengine kule. Ndani ya safina mwenye atataka ajue mwenzake anatokea wapi, Noa atamwambia rudia basi kwenye ulitokea, tulete mwingine akie ukipe ile plus. Or kutoka nje ni garika na itaua nyama yenye tatoka nje. Ni mwenye iko musafina tunjo mwenye alipona na hakupigwa na garika. Yani mukazi ya Mungu mukanisa, tusitake tuishi ubaguzi, tusitake tuishi ukabila, lakini tutake kukutanana kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo imetuunganisha. Waefeso sura 2 mstari wa 12 kushuka inasema sisi tulikuwa tumetengwa na agano. Hatukukuwa na baraka yoyote ile, hatukukuwa na urithi yoyote ile, lakini kupitia Kristo sisi ambao tuliitwa wasiotairiwa, yani wapagani, alitufanya sisi na wale waliotairiwa kuwa taifa moja, yani Israeli, ambao walikuwa watairiwa, ambao walikuwa na haki ya urithi kupitia Abrahamu, walikuwa wamekuwa pekee. Lakini Yesu sana kuya akajua no, msalaba yenye ndakufia yako haitakuwa ya kusimama. Juu ikikuwa ya kusimama manake ni Israeli benye biko na relation directe na Mungu, lakini itakuwa msalaba ya muti ya kusimama na muti ya kulala. Ya kusimama ni Israeli benye biko na relation directe na Mungu, na ya kulala ni mimi na wewe benye tulikuwa mbali na utukufu ya Mungu, lakini Yesu aliigeuza kuwa mti moja na sote tunajikutana pale. Ndio maana ukwe munande ndani ya Jehova Nisi uko nafasi, ukwe mutembo ndani ya Jehova Nisi uko nafasi, ukwe mushi. Sie hatuna bezoe ya kabila. Kabila yetu ni moja, kama vile baba nasemaka, kabila yetu ni ya Goligota pale ambako Yesu alimwanga damu yake. Damu ya Yesu alikuwa wa rangi ya wazungu, lakini damu yake ilikuwa sawasawa na ya wengine tu. Manake kama Yesu alimwanga damu juu sie wote tuokolewe, mukanisa tuishi na sie kama jamaa. Bwana Yesu asifi. Frero, nataka oa mukanisa, usitake ujue dada anatokea kabila gani, anatokea ukoo gani. Anaweza kuwa kabila yenu na anakutesa maisha yako yote, lakini taka ujue anaokoka au haokoke. Kama haokoke njoo usioe, lakini kama naokoka vya kabila pembeni, oa jua naokoka. Bwana Yesu asifi. Sisi tunatampatia kazi, lakini ifo tujua anatokea wapi. Juu ile kabila yao inakuwa kama bayuai. Acha vile. Fasi yote huko bazuri na babaya. Ya maana haiko kujua mtu anatokea wapi, lakini ya maana ni kujua nimekutanana naye mu ya Mungu. Ile natosha. Bwana Yesu asifiwe. Musafina hakuna nyama ya kusema mimi natokea mpori fulani, manake huyu haiko mwenzangu. Na hii kitu ingine uelewe, tukishakuwa sisi wote musafina tunakuwa benzetu si wote. Sisi wote tuko pamoja. Sio usinizo esiko mwenzako, uko mwenzangu juu tuko mnyumba ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuwa mnyumba ya baba tuko sawa sawa juu kisi Mungu anakuonaka njoo vile anaonaka mwingine. Nataka nijieleweshe mzuri pale. Sasa tunaokoka, Yesu akituona anajiona ndani ya mtu juu ya utakaso ya mtu. Maki kama sie wote tunatakasika, Yesu akitaka kujiangalia hana besoin tena ya kio. Lakini mwenye anaishi utakaso ndio anageuka kio ya Mungu. Juu kila mtu mwenye anaishi utakaso
Kristo anakaa ndani yake, sababu alisema kaeni ndani yangu na mimi vile vile. Hasa Yesu akikuwa naikala ndani yako, na yeye kama anaokoka naye anaikala ndani yake, manake tunafanana juu ya Yesu mwenye iko ndani yetu. Hapana ambia mwenzako hauko mwenzangu, haiko mwenzako yeye, alorke Yesu akikuona anajiona ndani yako, na akimuona anajiona ndani yake. Tuungane tu pamoja na tuende mbali zaidi. Musafina na iletre na letre wanaweza ikala pamoja. Mwalisoma na mwe hakusoma wanaweza fanya nini? Mbona munijibi? Banafanya nini msafina? Ngoja nikuoneshe hayo. Eske mnajua kama manyama ziliingia msafina zote hazikuwa za mpori? Juu mpori njoo hakukuwake adabu. Nyama ya mpori haina adabu, habaifundishake. Lakini nyama ya kunyumba mnajua bana ile yaka. Sasa si makondoo zilikuwa nazo msafina, mbuzi zilikuwa msafina. Mbuzi zinikala mpori, zinikala kunyumba. Alors que kunyumba njo ni batu njo banasomaka, make mbuzi zilikala na benye banaweza soma. Yani tukisema ku watu ya masomo au manyama zeziko na adabu, za munyumba zinaweza kuwa na adabu, lakini za mpori hazina adabu. Na ndio vile mkanisa kuko bebalisoma na benye habakusoma, bebalifunzwa na benye habakufunzwa. Sie wote tukijikutana Jehova nisi kama safina, buletre yako tia pembeni, tuone tu Yesu ndani yetu. Na niulize, Yesu alisomeaka wapi? Nani mwanaweza niambia masomo yenye Yesu alisomeako? Isipokuwa tu masomo moja yenye anasema niko na bafundisha vyote vyenye Baba alinifundishaka. Maana Yesu alifunzwa mbinguni, lakini kudunia wapi kwenye alienda ku masomo? Muliona Yesu mblebla? Mulishasoma kwenye anavala uniforme anaenda ku masomo? Mukanisa tuache ase alisoma au hakusoma. No. Sie wote ndani ya Yesu unaweza kuwa letre, lakini benye hakusoma anakutumikisha. Kumbe acha maisha ya biburi. Sie njoba ba licencié, sie tuko ba docteur. Unaweza kuwa lisoma na masomo yako haitakuletea kitu. Lakini mwenye iko na Yesu na hakusoma, Yesu wake anamletea vitu vyenye basomi balishakosa. Bwana Yesu asifiwe. Mukanisa hapana tuone. Kusoma haiko mubaya, ni mzuri, lakini usisome juu ya kudharau wengine. Na siku Mungu atainua mtu atapige shamo, habataona shamo, bataitafutia place mu dictionnaire. Tulisikia ile historia zamani, mnakumbuka ule mwalikuwa sema bonjour les Madagua. Mnakumbuka ile historia? Hamkusikia ile historia ya Madagua? Okay. Bakamwambia mokonzi ezalaka Madagua te, ezalaka malgache. Donc useme bonjour les malgaches. J'asema merci pour la correction. Mais combien d'années en prison? Haikuwa saya kusoma, alikuwa hajue tu ile terme hapo. Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6. Mukanisa tusiangalie kiwango ya mtu asalisoma, huyu hakusoma, maana huyu alisoma njoo mwenye anastahili. Banadamu njoo wanawaza vile, Mungu hawazake vile. Mungu yeye haangalia alisoma au hakusoma, lakini Mungu anaangalia utayari wa moyo wa mtu na anampeleka mbali zaidi. Kitu ingine uandike juu ya safina. Safina hata ilipokea manyama zote hazikuingilia limoya. Kila nyama ilikuwa na wakati yake ya kuingia. Tuko pamoja? Kuko sababu tatu ziliacha zisiingilie limoya. Sababu ya kwanza, juu Mungu haiko fu juu aingizie batu yote kulimoya. Batafunga mlango alorke mlango ni moya, na banachelewa na gari kenowezi nyesha, na mission ya Mungu kuingiza manyama fulani haiyatimilika. Siye bote Mungu hata tuinuliaka kulimoya.
Sie wote hatutapataka ushuhuda siku moja. Kila mtu iko na wakati yake na muda ambao Mungu alipanga kwa ajili ya kutembelewa naye. Jambo ingine ya pili, sababu ya pili yenye iliacha basingilie limoya, ni juma nyama zote hazina vitese ya sawa sawa. Cheval anajua kimbia, lakini kobe anakimbiaka sana. Kobe ni mwenda pole. Cheval anakimbiaka, par cheval lion anaweza kuwa na vitese ya nguvu sana. Mukanisa siye wote tunaomba Mungu moya, lakini usiwaze juu siye wote tunaomba na njoo vile tutabarikiwa kalimoya. Na hii natatufundisha kama habakuingilia limoya, habakufikia limoya musafina, sina besoin ya kubarikiwa tu njoo nijue kama Mungu anabariki yake. Hata siyabarikiwa mwenzangu akinitangulia mubaraka inanitabiria kama Mungu anabariki yake. Manake mukanisa sitasifu Mungu juu tu alishanitendea. No. Hata hayanitendea sitasema hatendake. Keniliona kwa jirani inanipatia assurance kama na mie kuna siku atanitendeaka. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja anipe amen, niongee kidogo. Kitu moja uelewe, kama muko watu 10 kumustari, mukitaka ingia mubaraka, juu ya kupanga mpangilio mzuri, habata baingizia limoya. Kila mtu atakuwa na wakati yake. Kuko wa kwanza na wa 10. Mtu mwaseme wa kwanza mpaka wa 10. Wa kwanza ni juu iko mbele, wa 10 batamuita wa mwisho juu ya njoo iko nyuma. Lakini wa kwanza akiingia, mwalikuwa wa 10 hata bakia tena wa 10, anakuwa wakenda mara moja. Wa pili akiingia, mwalikuwa wakenda hata bakia wakenda, anakuwa wa 8. Manake usisikiake wivu juu ya baraka ya mwenzako. Please, anaingia mubaraka ni kutabiria kwamba na we wakati yako iko nafika. Mtu mmoja anipe amena, niongee di. Sema amene zaidi. Mungu wa Baba ifanye kwa maisha yako. Ninakuja kumtabiria mtu moja. Wengine walishuhudia, wewe hauyashuhudia. Wakati yako ya kushuhudia inakuja kwa jina la Yesu. Wengine waliona mkono ya Mungu, wewe haukuiona. Wakati yako ya kuona mkono wa Bwana inafika katika jina la Yesu. Ninakuja kuongea na wale ambao wamevunjika moyo. Nakuja kuongea na wale ambao waliona wengine wanabarikiwa, yeye bado hajawahi barikiwa. Wewe ni kama yule mgonjwa wa Bethsaida, yule mgonjwa wa miaka 38, aliona wengine wanapona, aliona wengine wanatoka pale, lakini kupona yao ilikuwa ya kulobana. Kumbe yeye alikuwa mvumilivu, juu kupona yake haitakuwa ya kulobana, upona yake itakuwa ya kukauka. Na kuja kutabiria mtu mmoja muujiza ya kukauka katika jina la Yesu. Juu pone Bethsaida mpaka ujiplonge mumai, manake utazama kisha unatoka na unalobana. Lakini juu mgonjwa yeye apone, hakuzama na hakulobana. Kwenye bengine juu bapate baliteseka, wewe Mungu atafasilite vitu kwako na vitajibeba vyenyewe. Niko nasema juu ya badada hauna mariage, na kuja kutabiria onction ya mariage. Kwenye bengine baliteseka, wewe Mungu afasilite vitu. Mtu mwaseme itimilike kwangu. Hatuko presse, tuko pole pole, lakini tunajua na sio wakati yetu iko, turu yetu iko. Safinani hatutaingilia limoja, kila mtu na wakati yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena na manyama wote habakuingilia fasi moja. Mandege zilipitia kudirisha na manyama za kutembea na miguu zilipitia kumulango. Umatapitia kudirisha atasema mimi njo wa yulu sana, juu mimi nilipitia yulu. Kumbe Mungu iko na njia fasi yote. Anaweza kupitishia yulu na anaweza pitishia mwingine chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani safina nataka tufunza kubarikiwa ya mwenzangu haitaacha mimi nawaza ke Mungu abariki yake, lakini kubarikiwa yake inaacha mimi najua ke apre yeye itakuwa mie. Kama haiko mie itakuwa mwingine mwiko karibu yangu, na siku ndaingia itakuwa ajabu sana. Ndio maana nimesema bia tukikuwa watu 10, acha bakutangulia batangulia, lakini ujue safina haitafungiwa na hauyaingia.
sie wote hatuna vitese ya sawa sawa. Na ile siku nilikuwaka pale, naona vile sene iko nafanyika, nikasikia maongezi ya nyama. Chevala kakiambia Kobe, wewe na ikutembea yako pole pole, leo njoo kukufa yako inafika. Kobe kaambia juu ya nini? Chevala kamwambia haukusikia habari za Garika? Garike nataka piga dunia, mvule nataka nyesha iwe watu yote. Sasa Mungu alisema siebe tunakimbiaka, alisema wanyama waingie, menyiwe munaenda pole pole, siko siri kama mutafika. Siebe nye tunakimbiaka haraka, njoo niko siri tutafika na mvula ianza nyesha. Sikia jibu Yakobo akaambia Cheval, akamwambia Cheval, ni kweli umesema Garika itapiga, ni kweli umesema mwenye hata ingia atakufa, ni kweli. Lakini kitu mimi najua, jinsi wana kimbiaka nje nacho na nidharau leo, sitapenda nikuwe wewe. Juu nikitakuwa wewe ndakufa, sitaweza kimbia sawa. Kumbe wewe kimbia tu, hata utanitangulia. Kienye mimi nilisikia haiko yenye unasema, ni kweli walisema tutaingia. Kama walisema tutaingia, maana na wewe wa mbio na mie wa pole pole, mulango haitafungiwa na siyaingia. Mwenzako akikutangulia muujiza, yeye ni Cheval, wewe uko tu Kobe, tuko naenda pole pole, lakini mulango haitafungiwa na hatuyaingia. Mtu mmoja anipe amen. Niambie mtu mmoja, mwaliingia wa kwanza alipokelewa na nani? Mwaliingia wa kwanza msafina, nani mwalimpigia mikono na alimpokea? Hakuna. Mesama nyama zote zinaingia. Ule Kobe mwenda pole anakuya. Beba litangulia, bakawazata kufia pale, bote bakageuka biko naona vile bwana Kobe anaingia. Na kuiambia mtu moya, waliokutangulia katika muujiza, ni muda wao kuona vile na wewe utaingia muujiza. Alikutangulia mu mariage, banaume bamemalizika. Alikutangulia mkazi, kazi zimeisha. Hata kama zinaisha, Mungu anaweza anza na wewe kazi ya mpya na unaangaje watu. Sie tuko Bakobe, tutaenda pole pole, lakini mulango haitafungiwa na hatuyaingia. Na kujaambia mtu moja, mulango ya ushuhuda Jehova Nisi bado iko wazi, na wewe kuita kuya, ingia ndani. Ambia tu jirani haitafungiwa na hatuyaingia. Ikuwe hii juma kwa maisha yako. Hii juma uingizwe ndani ya baraka, uingizwe ndani ya ushuhuda, uingizwe ndani ya mafanikio. Na kuja kuongea na mtu ambaye ameumizwa miaka na miaka. Retare ya maisha iliacha na waza kama hataonaka tena kitu. Tuna Mungu ambaye amefungua mlango ya safina kwa watu wote. Haitafungiwa na hauyaingia. Hapana. Ndio maana niambie Sara, ukizala usiwaze aseme ana naye hata zalaka. Wewe ulizala kwa kucheka, ana hata zalaka kwa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mkanisa hatutabarikiwaka saa moja, lakini baraka za kanisa ni juu ya kila mwenye anaingia kama. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kukimbia ya manyama. Manake Mungu kwa tatuonesha, na hiyo iandike bien. Kukawia kuingia msafina haimaanishi safina haina muujiza ya kuponesha watu. Hapa Jehova Nisi, kama ukikawa kuishi muujiza na ushuhuda ya hapa, usifikiri juu au yaona Mungu njoo Mungu haiko hapa. Mungu iko tu très bien. Ni wakati yako njoo haiyafika. Lakini wakati yako itafika tu. Sijui kama najielewesha. Merci. Kitu kingine juu ya safina tuelewe. Musafina banyama bebaliingia bali changer namna ya kukula. Ni kweli ndafungula kitu yenye tuielewe, c'est juste kitu yenye wenda hatuyaelewaka. Eske munajua kama kisha Adamu kuasi, mwanadamu alikuwa hayaruhusiwa bado kukula nyama?
Mnajua kama gharika ilifanyika na nyama haikule mtu na nyama haikule ingine nyama. Eske mnajua kama simba aliumbiwaka haiko juu ya kukula nyama, amenijua kukula mayani. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwiko na Biblia tusomea haraka? Mwanzo sura 1. Mstari wa 29 na wa 13. Nani mwiko na Biblia tusomee? Uisoma baba. Kamata mikrofoni. Leta mikrofoni mbio juu. Basikia hapa bia. Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6. Kamata hii yangu baba. Tunasoma Mwanzo sura ya 1 mstari wa 29 katika jina la Yesu. Mungu akasema, tazameni, nimewapa nini kila mboga ikizaa mbegu iliyo juu ya uso wa nchi? Na kila mti ndani yake ni tunda la mti likizaa mbegu. Kwenu itakuwa kwa chakula, na kwa kila nyama ya dunia, na kwa kila ndege ya anga, na kwa kila mtambazi juu ya nchi iliyo hai, nimewapa majani yote na mboga kwa chakula. Na ilikuwa hivi. Amen. Munisikie sasa. Chakula ya mtu ni kila mboga yenye nakuwa na mbegu, na kila mti ya tunda juu, kila mti ya tunda inakuwa kana mbegu. Chakula ya manyama ni kila liani. Manake muelewe sa Mungu aliumba buchungu haikukuwaka mumayani. Nini yenye lileta buchungu? Ni zambi ya Adamu. Unanisikia? Sasa tubachekeshe kidogo. Chakula ya mwanadamu ni kila mboga yenye iko na nini? Kila mboga yenye iko na nini? Au kila liani yenye iko na nini? Maragi inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Ilikuwa chakula ya nani? Ishogoro inatokea kumaragi. Maki kubikula Adamu alikuwa anabikula depuis zamani. Lenga inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Maki ilikuwa chakula ya nani? Sawa. Sombe inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Jua pande sombe banafanyaye. Banafanya nini? Manake haikuwa na mbegu. Mbegu ile mbegu ikiangukia inaweza ota. Voila, manake haiko njo mbegu yayo. Manake ilikuwa chakula ya nani? Ile muogo yetu tunakula ni muzizi ya sombe. Tuko pamoja? Manake ile ilikuwa chakula ya nani? Matembela inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Inapandiwa sina ile tu muzizi yake. Manake ile ilikuwa chakula ya nini? Mezambi ya Adamu ikaacha tunaanza kula nabi ya nyama. Musikie hapa, na ndege balikuwa na kula mayani, balikuwa hawakule mbegu. Maana zambi ya Adamu ndio iliacha ndege banakuwa naanza kukula mbegu. Sasa ni exagere. Bangi inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Maana ilikuwa chakula ya nani? Mezambi ya Adamu ikapandisha doze ya bangi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msafina tunaingia ndani, tutakonforme kukula gisi Mungu alituandalia.
Nikikuwa msafina niko simba, hata niko na hamu ya nyama, sitakula kondoo. Ndakula chakula yenye balisema tukule msafina. Inataka kutufunza nini watoto wa Mungu? Ndani ya kanisa usikamate mwenzako saa vile wa kuonea, njoo wa kudharau, njoo wa kushusha. Mkanisa siye wote tupokee chakula moja, ni neno ya Mungu. Kama ni kuomba, siye wote tuombe, tukikiriwa baraka tuzipokee sote kwa furaha. Lakini hapana, ona mwenzako useme huyu njoo wa kuonea, huyu njoo wa kukokola. Hapana. Na mara mingi mwenye anaonewa njoo mwenye Mungu anaheshimishaka. Hange usidharau mtu, jua ujue kesho yake iko ae. Usikuwa saba ndugu yake na Yusufu, biko naonea Yusufu, kumbe Yusufu njoo baraka yabo ya kesho. Kama Yusufu alikuwa na roho ya huruma kwa ndugu yake, sijue kama Yusufu leo anaweza bahurumia. Njoo maana Mungu alikutia pembeni ya mtu hata ni maskini, ishi naye bien. Njoo anaweza kuwa maskini wa leo lakini kesho atakuwa tajiri. Haujue mtu siku zake zitakuwa yeye kule mbele. Hapana onea mtu, wewe uko na uwezo, saidia mwenye hana saa hii. Usimuonee juu anapigwa. Anaweza pigwa, kumbe wewe njoo utapigwa kesho. Ni leo njoo anapigwa. Umeolewa naanza sema wengine habana bahati, habana suli, habana nini. Wewe njoo unasema vile mariage yako inaweza isha na mwenye uko na dharau. Kesho anaingia mariage ya heshima. Msafina hakuna vya kuoneana, hakuna vya kukulana. Ndio maana nataka niambie watoto wa Jehova nisi tuishi hivi. Tusioneane, tupendane sana. Na tuishi kupenda neno ya Mungu. Juu ukisoma Biblia maandiko yanasema kama msafina balitia chakula juu ya batu na manyama. Wote balikuwa na changia. Maana simba utahurumia kondoo. Juu ya nini simba astahili kula kondoo msafina? Juu baliingia couple. Manake ukikula kondoo unapoteza kizazi ya zile kondoo. Juu wote habata ingia msafina batakufia nje. Sasa mwenye aliingia Mungu alimutia msafina juu akonserve race ya wenzake benye biko na kufia nje. Usipende uamalize maisha ya mtu mkanisa uiharibishe wakati anatokea mjamaa yenye ilisha kufa na ilisha oza. Siye bote hapa tunatoka fasi ya mubaya. Kuko benye hapa ma reclamation familiale zingali na bafuatiliaka. Tunakia mkanisa juu Mungu wa Jehova nishi atutoshe mwile. Ayesa tunafika tena siye njo tunaanza malizana siye kusi. Unaona ule mama kamama kabaya kale kamulozi ushamubana na bulozi. Na kama ulishamubana, kama uyamubanaka au habayamubanaka, wewe njo na confirmeni mulozi. Maake naona kuwaka mulozi mwingine. Si ule mama ni mchoyo, ulishamlomba kakuima. Na mnawaza mwenye hapane njoo mchoyo. Unaweza nilomba niko nayo meiko mkazi. Sikuime juu niko mchoyo, mejuisha kwa kuproje zamani. Se nilimuona na lare, nikamlomba kaniima na mtu c'est possible mtu akuime, haiko aseme juu ni mchoyo. Lakini Samu alishaziaidia mtu mwingine. Hasa unapenda apoteze neno yake ya honere kule. Mkanisa siye wote tuishi sa vile kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Note bien. Ni msafina njo Mungu anapatiaka kondoo bahati ya kuishi na simba, na simba hata mkulu. Juu apre kutoka tu msafina, kondoo anarudia chakula ya simba. Sijue kama mnanisikia pale. Fasi saa hizi njo Mungu anakutanishaka mtu na mwenye hange kwa wa niveau yake. Mwenzako ni futur president. Tukamate tu mfano. President Fachi wetu alikuwa anaingia mkanisa. Na alikuwa anaikala kukiti ya mbele. Me mwenye hana mawazo vision Samu alitukanaka Fachi. Anamwambia mubaya. Kumbe ajue mwenye iko naambia mubaya njo mfalme president wa kesho wa mwinchi. Sasa wakati mwingine Mungu akituikalisha hivi gisi tunaikala, hatujua avenir au future ya mtu hapo. Tujifunze kuishi mzuri. Mungu akikupatia neema ya kukutanana na grand, usiwaze utaishi na ule mkubwa siku zote. Niongee na kondoo, hii ni langage yenye iko kode meni de kode. Niongee na kondoo mwenye anakutanana na simba msafina.
Ni kweli msafina hautakuliwa na simba. Mmemkitokaka simba naweza kukukula kama uko kondoo ya kiwerewere. Sasa juu sikuwe kiwerewere, sasa uko naye msafina, jifunze na kikalae, akingoroma usiogope. Juu rugissement ya lion, msafina haiko juu ya kuogopesha kondoo. Anapenda atokote, juu batu bajua anatokotaka. Sasa saa yenye anangoroma mbele yako, ogopa ndani usioneshe nje na ujifunze kuisiporte. Siku munatoka musafina, akirishire mbele yako kondoo, usikimbie. Anarishiro na simama. Simba taelewa ni kondoo kwa ngozi memukichwa, ni simba sami. Ndio maana Yesu alielewa vile. Yohana alimkaribisha na sema voici l'agneau, maake ni mwana kondoo, lakini hatarudia mwana kondoo, atarudia simba. Juu ya nini? Juu anajua mbinguni kuko wenye hai waine, mubale baine, muko simba, muko ngombe, muko tai na muko mtu. Alors que simba naweza kula wale wote. Sasa Yesu njo mwana kondoo anatokea, alifika kule mpaka hakuna simba mwenye alimkula. Juu ya nini? Juu unamuona kwa nje ni kondoo, mendani ni simba. Unaweza kuwa maskini kwa nje, lakini akili yako kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiikalaka na tajiri kisha ubakie maskini maisha yote, maana hauna akili. Mungu akikutanisha na mtu mwenye ni tajiri, jifunze na tumika kazi ya hata hauna different. Siku taipata, tumika na akili ya matajiri, itakuzalia mingi sana na unakuwa mtu wa maana. Bwana Yesu, sijui mimi najielewesha. Bwana Yesu asifiwe. Musafina kondoo anaweza ishi na simba. Na kondoo pala najifunza. Na tena muelewe, Yesu alituita sisi tuko kondoo zake, si ndio vile? Meye ni simba wa kabila ya nini? Eske mnajua kama kila mwanaamini Yesu haiko tu tena kondoo, anakuwa mara mwana mkabila la Yuda, juu Yesu ndio simba wa kabila la Yuda. Manake tuko kondoo na tuko masimba à la fois. Nataka nikufundishe hivi. Kondoo anakuwa mpole. Unaweza msema ananyamaza. Unaweza mpiga anameza. Anaweza sikia njala ananyamaza. Lakini sana geuka simba, akikwazika ni anangoroma, manyama zote zinakimbia. Maana mkanisa tuko naishi saa kondoo, lakini tuishi saa simba tena. Saa yenye tuko kondoo ni wakati yenye tunaweza sikia neno ya Mungu, dunia inaweza tuzarau, tunaitika sama kondoo. Mesa tunavala ngozi ya simba, tunangoroma mu maombi, maombi yetu inaenda haribisha vyote vyenye balozi balifanya kwa maisha yetu. Ndio maana mwi 3 jours ya prière usikie tu sa kondoo biko na kuonea pale uko kondoo, memuile maombi, piga magoti, tokota ngoroma sa simba, ile umaskini takimbia, ile vifungo itaanguka. Kama mtu yuko ndani ya Yesu, maana ni kondoo lakini pia ni simba. Abonnez-vous, aimez et activez le cloche de notification.